Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la yabrahan nas, senantiasa manusia, la yabrahan nasu, senantiasalah manusia, yatasaalun, bertanya-tanya mereka tentang Allah. Bertanya-tanya, maksudnya bertanya-tanya tentang Allah. Hatta yaqulu, sehingga mereka berkata, hadzallahu khaliqu kulli syai'in. Hadzallahu, ini Allah, khaliqu kulli syai'in, yang menciptakan tiap-tiap sesuatu. Nah, faman khalaqallaha, maka siapa yang menciptakan Allah? Nah, ini artinya di hati nang ini nih, kita nih terlalu artinya memikirkan tentang Allah. Kayak apa Allah? Kayak apa Allah? Ujung-ujungnya kayaknya Allah tuh bang kayak apa? Kayak apa bentuk Allah? Kayak apa anu Allah? Bulatkah, lunjungkah, nang apakah? Nah ini artinya Nabi kada memberiakan kita memikirkan, mentafakkurkan tentang Allah itu. Maksudnya kayak apa hakikat zat Allah itu, jangan dipikirkan. Kalau ada di hati pertanyaan-pertanyaan itu timbul, jangan digubris, bahasa kita, bahasa Indonesianya, jangan diperdulikan, jangan digeduhi. Itu cuma waswis daripada syaitan. Jangan diurusi, jangan digeduhi, jangan diperdulikan. Kadang-kadang di hati ini timbul bayangan, kayak apa Allah ini? Allah kada bertampat ya, kayak apa Allah kada bertampat? Allah kada di langit, Allah kada di bumi, Allah. Karena memang kita nih kada kawa memikirkan tentang Allah. Allah tuh di luar daripada pikiran kita. Allah tuh cuma diimani. Sidin yang menciptakan alam semesta nih. Sebelum ada alam nih, Sidin sudah ada. Kawalah dipikirkan lagi nih tuh. Termasuk alam semesta ya pikiran kita. Amun Allah Ta'ala kalau dipikirkan berarti Allah itu terbatas hanya sekadar pikiran kita. Maka Allah nama ulah pikiran kita. Allah maha luas. Masa pikiran kita bisa membatasi Allah? Wallahu wasi'un alim. Udah, kalau Allah maha luas, lagi maha mengetahui. Zat nang maha luas itu bisa dibatasi oleh pikiran kita nang sempit ini. Jadi artinya kita kada diberiakan Nabi untuk memikirkan tentang hakikat zat Allah. Kayaknya timbul keraguan-raguan ujung-ujungnya bila kita tulusakan itu. Keraguan-raguannya itu menyangkut ke Allah Ta'alanya. Ini hadisnya ini paman khalaqallah, maka siapa yang menciptakan Allah? Nah itu wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la yuwafi 'abdun, tidak menyempurnakan seorang hamba yaumal qiyamati, pada hari kiamat. Yaqulu, yang berkata si hamba itu, la ilaha illallah, yabtaghi biha wajhallahi, menuntut dia dengan ucapan la ilaha illallah itu akan zat Allah. Illa, kecuali haramallahu alaihin nara, mengharamkan Allah atas si hamba yang mengucap la ilaha illallah itu
dengan sempurna, Allah haramkan an-nara, api neraka. Itu tuh daripada Allah sayangnya lawan kita nih, asal kita yakin artinya sempurna tuh, kita yakin dengan kalimat la ilaha illallah, kita imani dengan sempurna, dasa bujur-bujur tidak ada Tuhan kecuali Allah, mati neraka haram membakar itu orang. Walaupun karena ini banyak dosa, banyak maksiat, masuk neraka, kadang akan terbakar oleh api neraka. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Lau anna ibna Adam," jikalau bahwasanya anak Adam, manusia, haraba min rizqihi, dia lari daripada rezekinya, kama yahrabu minal mauti, sebagaimana dia lari dari kematian, la adrakahu rizquhu, niscaya memperdapati akan si manusia itu rizquhu, oleh rezekinya, kama yudrikuhul mautu, sebagaimana memperdapati akan manusia al mautu, oleh kematiannya. Rezeki itu sudah ditetapkan Allah. Amun kita menyasah berhimat mengapung rezeki, mauyuhi awak, malapahi awak. Rezeki itu sudah ada ketetapannya. Cuma memang ada rezeki itu nang datangnya dengan sebab, ada nang kada bersebab. Ya Allah Ta'ala ada aja kana. Nang sebab itu apa? Iya, kita nang ke pasar, ke penurihan, ke pehumaan itu sabab datangnya rezeki. Itu cuma sebab, bukan itu nang mendatangkan rezeki. Nah, Nabi mengatakan, saya kira hati ini mantap lawan Allah Ta'ala nang beri rezeki. Ujar Nabi, cakanya manusia ini bukah daripada rezekinya, sebagaimana bukahnya dari kematian. Rezeki nang menyasahnya sebagaimana kematian menyasah lawan kita manusia ini. Pasti datang, artinya kematian itu pasti datang lawan kita. Nah, kayak itu juga rezeki pasti datang kepada kita. Yakini hadis nang ini ya. Lau anna ibna Adam haraba min rizqihi kama yahrabu minal maut, la adrakahu rizquhu kama yudrikuhul maut. Lau anna ibna Adam haraba min rizqihi kama yahrabu minal maut, la adrakahu rizquhu kama yudrikuhul maut. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lau anna ahadakum, jikalau bahwa salah seorang kalian, idza nazala manzila, apabila bertempat di satu tempat. Ini bahari itu bila tulah kemana-mana, istirahat di tengah gurun Sahara, istirahat di gurun pasir. Karena bahari itu kada ada rumah penginapan, kada ada rumah peristirahatan di tengah jalan itu, kada ada. Jadi rata-rata orang guring di gurun pasir. Jadi orang membawa kemah, membawa makanan, guring-guring di gurun pasir. Nah, itu bisa kalajengking, bisa ular, bisa macam-macam main di situ. Nah, lalu Nabi melajari, ya Nabi, lau anna ahadakum, jikalau bahwa salah seorang kalian, idza nazala manzila, apabila bertempat di satu tempat, qala, dia berkata, a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bacaan itu, aku berlindung dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna dari kejahatan apa yang Dia ciptakan.
Nah, bila membaca itu 3 kali, seperti diratib itu kan 3 kali. Lam yadhurruhu, tidak memudaratkan akan dia fi dzalikal manzili, pada itu tempat, syai'un, sesuatu. Apapun yang ada di situ daripada kalajengking, ular atau apa, kada akan memudaratkan lawan dia hatta yartahila minhu, sehingga dia berangkat minhu, daripada itu tempat. Dan ini jadi pakai ini kita gurung di mana, di penginapan atau apa, baca nang ini bila kita musafir tulak ke Jawa misalnya, lalu kita istirahat di masjid atau di apa, barang-barang ada pun kita baca ini kalimat, Allah nang menjaga akan. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Lau anna ahadakum, jikalau bahwa salah seorang kalian, idza arada, apabila menghendaki dia, ayyatiya ahlah, bahwa dia mendatangi istrinya." Maksud mendatangi istri itu menggauli. Nabi itu lembut benar tutur bahasa sidin to. Menggauli, mendatangi itu maksudnya menggauli. Faqala, maka dia berkata, Bismillah, Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana. Jadi membaca nang ini bisa lakiannya aja, tapi nang terbaik laki bini membaca. Faqala, maka berkata Nabi, maka berkata si sang suami, Bismillah, dengan Allah, dengan pertolongan Allah. Allahumma jannibna syaitan, ya Allah, jauhkan kami daripada syaitan. Wa jannibi syaitan ma razaqtana, jauhkan juga syaitan dari sesuatu yang engkau berikan akan kami, daripada anak, daripada kenikmatan. Syaitan jangan campur di situ, jangan tanam saham di situ. Bila ada bacaan itu, ya syaitan itu umpat juga. Bila ada bacaan yang ini, syaitan ada andil, ada tanam saham. Jadi mengatakan bacaan yang ini, bila nak kawin hafal maka ikam ini. Fa innahu, maka bahwasanya, in yuqaddar bainahuma waladun, jika ditakdirkan antara keduanya itu anak, fi dzalikal waqti, pada itu waktu, lam yadhurrahu syaitanu abada, tidak memudaratkan akan dia oleh syaitan selamanya. Artinya kadada campur syaitan, kadada andil syaitan dalam proses kejadian anak tersebut. Tapi amun kada bacaan, jadi anak itu ada syaitan andil di situ. Makanya ya anak nakal, anak tuh ngalih diatur, anak tuh ngalih ditata. Karena ada peranan syaitan umpat dia tuh, anakku jadi syaitan juga, aku umpat. Jadi dididik oleh syaitan batinnya, jiwanya. Pas nakal kada terkira. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, law anna imra'atan min nisa'i ahlil jannati, jikalau bahwa perempuan daripada perempuan-perempuan surga, jikalau bahwasanya satu orang perempuan min nisa'i ahlil jannah, daripada perempuan-perempuan penghuni surga, para bidadari-bidadari na ada nih, bidadari itu seandainya saikung bidadari haja nih, saikung bidadari apalagi banyak, saikung bidadari haja apalagi banyak, asyrafat ilal ardi, mendekat dia ke bumi, la malaatil arda, niscaya memenuhi bidadari itu akan ini bumi, min rihil miski, daripada bau misik, bau harum misik. Ya apa? Cakanya bidadari tuh beparak ke bumi, beparak aja. Kan ini surganya beparak ke bumi. Sabumian ini kaciuman bau harum misik. Sabumian ini bau harum misik keciuman. Wala azhabat, dan niscaya menghilangkan itu bidadari, daw asyamsi wal qamar, cahaya matahari dan bulan. Uma.
daripada bercahaya ini tuh. Amun inya bejungol ke bumi ini nih, kadep matahari tuh kadep matahari tuh. Kayak apa? Ya Allah, bungasnya. Jadi bila ikam nih ada terpikir hati hendak maksiat dengan lawan jenis dan bibinian misalnya, terpikir hendak maksiat lawan bibinian toh, ganang bini ikam di surga aja bidadari itu, karena sudah ada jatah masing-masing gitu. Ikam ahli surga, mudah-mudahan ahli surga berataan. Sudah ada jatahnya bidadari itu. Dan inya bidadari itu disebut di Quran hurun maksuratun fil khiyam. Bidadari itu perempuan-perempuan yang galak-galak mata, hurun bini-bini galak-galak mata, maksurat yang terbatas pandangannya, terbatas, maksur itu terbatas, dibatasi penglihatannya kemana, ini hanya melihat kepada suaminya, ini hanya melihat kepada lakinya. Karena itu ini tahu ini calon bini siapa, ini tahu calon bini siapa aja tahu. Makanya dan ini mengintai, mulainya melihat kayak wah ini kamera canggih apalagi di surga. Makanya bilanya kan gembira bila melihat calon lakinya toh, artinya dalam taat, dalam ibadah, cakak kawa didatanginya di bang. Rindunya lawan buah nikam nih. Rindu melihat pangnya kada media yang lain di lakinya aja. Maksurat hurun maksuratun fil khiyam, matanya itu terbatas hanya melihat kepada lakinya, yang lain kada mau dilihatnya. Kayak apa aja nang bungasnya dihiga ada di gedungnya itu lakiku itu aja. Maka dia akan senang gembira ketika dia melihat lakinya dalam taat. Asa parak benar dupangnya sudah. Tapi bila maksiat ini sedih, takutan kalau tak pisah daripada kalau ada jadi bila kinang itunya. Kan bungas kayak apa aja, binian nang ini nih. Binian dunia kayak dupang sudah. Nah itu selama di dunia. Bila sudah di akhirat, binian yang ada di dunia ini bilanya taat, binian di dunia nang ini, bila sudah tak ke akhirat masuk surga itu jadi ratunya bidadari. Nah, jadi ratunya bidadari, bungas pada bidadari. Ayo di bumi nang ini nang kayak apakah? Di bumi ini nang kayak apakah? Bila masuk surga jadi ratu bidadari, bungas benar nih bang. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam law anna syararatan min syarari jahannam bil masyriq awajada harraha minal maghrib. Jikalau bahwasanya satu kalalatu min syarari jahannam dari kalalatunya jahannam bil masyriq ada di timur, lawajada harraha ni saya mendapati lawajida harruha, lawajida harraha bacanya, lawajada harraha niscaya mendapati harraha kan panasnya kalalatu itu man oleh orang bil maghrib nang ada di barat. Wallahu a'lam.